Shalom, horas madihita saluhutna ruas HKBP Soposurung. Hurian itu hatta asa tabuka ma uleon ibadah saat teduh di Manogot Nereon. Tabuka ma buku edita sian nomor 725 ayat sada. Hatan itu hatta dihita di Manogot Nyareon. Imana tersurat sian Yohanes 10 todu ayat 5. Ujahahon ma dihita. Diusehon ma aik tu sabong. Dungi diburi ma patnya akka sisianna. Dia pusi ma dot basahan nati na pohon nai. Mamuri pat ni sisianna. Uleon na pinatupa ni Tuhan Yesuson ima mamuri pat ni akka sisianna. Di patupa Tuhan Yesus mai adorang so tertakut dupe ibadah. Molo di patupa Tuhan Yesus pesude. Nanaing patuduhon balgani holong ni rohana do tuaka sisianna. Tirua doi na pinatupa ni Tuhan Yesusi. Asa tarojar rohani akka sisianna masih haholongan. Laus rade akka sisiani makubasi dongana siat toruk ni roha. Dihirim Tuhan Yesus do sian akka sisian nai asa unang margulut nasida di nasopatu si guluton. Sakap ni Tuhan Yesus naing mabahan sude sisian nai dohot akka na porsia di ibana do asa unang semar si gulut di hasangapon narumar. Torop dohalak madok ia uleon na pinatupa ni Tuhan Yesuson ima sada uleon na sangat dramatis. Buasa didok dramatis ala ulaun mamuripat ima ulaun ni akka hatu badoi na mamuri pak ni akka tuanna ulaun ni hatu bani diula Tuhan Yesus patuduhon naradedu Tuhan Yesus patutoru dirina masai bagas do makna ni sude na pinatupa ni Tuhan Yesusi tuaka sianna ainu nga di pabereng-bereng Tuhan Yesus jala di paroham sifat nasida margulut holan mamului hasangapon narumardo. Tersonggot situ tu datang akasisiani diulang napinatupa ni Tuhan Yesusi. Tarida doi sian reaksi ni piga-piga sisian nai ngasurade nasida molo Tuhan Yesus mamuri pak nasida. Marhite reaksi ni akasisiani takas materida sifat nasida naroi. Ala semer sigulut do nasida naing usangap naing ubalga. Lupa nasida ia harajaun na naing pazongzongon ni Tuhan Yesusi dari songon harajaun na di portibion. Ala ni ido sude akka uleon na pinatupa ni Tuhan Yesus. Dalan ni bata laho patuduhon holongna tutonga-tonga ni portibion. Amin. Tapasada rohata martang yang mahita. Alia manami na marhabang so di panogijang. Takas ditutudo ali Tuhan dihilalahon rohanami. Holong ni roham tutonga-tonga ni rohasmu. Dihilalaho kami ali Tuhan marhahi pason sahat tu sadarion. Ali Tuhan nunga dibigi hami be hatami gabi bohal ni parnguluan nami. Nunga dibigi hami li Tuhan
Ia ho patutoru diri do mamuri pakni akasi siami. Laho mengajari hami, asabui hami patutoru diri nami di tonga-tonga ni pertibion. Alania li Tuhan, saya ho matatong na manutul akan nami, na mabuka rohan ang pikiran nami, ajar-ajari hami di pernguluan nami. Asa nyana li Tuhan, lamalo hami lam merbisuk hami di pernguluan nami. Asa ditatap kami holong ni rohami. Asa bui hami li Tuhan patutoru diri nami. Songoko patutoru dirim nama muri pakni sisiamu. Asanya Tuhan marsanga po di harazamu. Marsanga muhuli Tuhan. Martangnya kami tuho jalma elelik nami. Di bagasan Yesus Kristus. Martangnya kami tuho. Amin. Hurian itu hatta. Tau duti mamusai ibadah tadi manuguton. Merede hita sian bukede nomor 724 ayat 4. Rak mahita madok di tangiang alia manami. Alia manami na di banua gijang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya roma harajonmu. Saya saut malomoni roham di banu tongon songon na di banu gijang. Leho madihami sederon hanguluan siapa hari. Saya sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami tugihu tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai hodo na puna harajaon. Dohot hagugoon, rodi hasangapon, saliling nililing na. Amin.